yawng ngwipyaw hkam kaja ai, kabu gara ai, laban nhtoi shani rai u ga. Ya dai ning 2020, Hkristan dinghku bat laban ahkying aten hta e, mungga bai garan kachyan nna hkaw ahkang lu ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai majaw, ya ndai mungga madat hkam la nga ai nu wa hpung masha ni yawng mung, ngwi ai pyaw ai kabu gara ai Karai Kasang a shaman ai chyeju lu la mu ga, ngu na shawng nnan kyu hpyi dum karum ai hku re. Ya, dai ning na ga baw hpe e, Karai Kasang shatsawm jahtup da sai shingni maga ngu ai, ndai Hkristan dinghku bat a mungga ga baw hpe e, dai hpe mahta na tsun mayu ai hku re. Mungkan hta e nga yawng nga pra hpan tawn da ai, hpajang tawn da ai lam mahkra gaw, Karai Kasang jahtup da ai, Karai Kasang shatsawm da ai amu hkrai re ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang shatsawm jahtup ai hta jan nna, shinggyim masha shatsawm jahtup da ai gaw, gara mung Karai Kasang a jahtup da ai hta hkrak hkra galaw lu na gaw n rai nga ai. Karai Kasang jahtup tawn da ai lam she, anhte shingni rawng ai, tsawm htap ai, n-gun hte hpring ai, atsam hte hpring ai, shut shai mat wa lam n nga ai hpe mu mada lu ai hku re. Karai Kasang hpajang tawn da sai shingra maga hpe jashai dat sa i nga jang e, mungkan ga gaw n ru n ra, n pyaw n ngawn ai lam byin wa na sha re. Dai majaw gaw, uhpung uhpawng, shinggyim masha, jawm hpawng jawm de ai kaw mung, Karai Kasang hkrang shachyaw da ai, Karai Kasang gaw de da ai hku n rai mat wa jang, shai mat wa jang, n pyaw n ngawn ai lam ni, ga li ga law byin wa ai lam ni, daw wa hka wa, shai wa bra wa rai na, tsang ayai mat wa na sha rai nga ai. Mai hpawng de ai, rai tim, htani htana n mai grin ai. Dai majaw, Karai Kasang e hpajang da ai lam sha, htani htana grin ai. Masha chye chyang ai myit hte e, gaw de tawn da lam ni gaw, Karai Kasang gaw de da ai hte shingdaw jang, hpa mung ngang kang grin nga na n re. Dai majaw, Karai Kasang a mungga matsun, Karai Kasang e hpajang tawn da sai lam kaw hkawm ai chyu sha, Karai Kasang e shatsawm da ai shingni maga hpe shapraw lu na, shadan shadawng lu na, ngwipyaw ai kabu gara simsa ai ngu mu, dai kaw she lu la na re ngu na, ga nhpaw hku na shawng nnan tsun mayu ai hku re. Ya ndai kaw e daw lahkawng hku na matut na tsun mayu ai. Dai gaw langai gaw mungdan a shingni maga. Mungdan langai mi a shingni maga shapraw ai lam gaw, mung up du salang ni hte mung masha ni rai nga. Mungdan langai a lam hpe myit dat jang, sawn dat jang, tsun dat jang, dai kaw na mung up ni, mung masha ni kaning rai ai ngu hpe, asan apra, adan apra, adan aleng mu lu ai. Shingni pru ai i, maga tsawm ai i, n tsawm ai i ngu gaw, dai mungdan up hkang ai ni hte mungdan masha ni a jasat, jasa kaw nna shinggyim masha ni gaw dai hpe dawdan chye ai rai nga. Mung up hte mung masha ni gaw Karai Kasang a hkrang shachyaw da ai lam hta e hkan nang hkan sa yang sha, dai mungdan gaw sari sadang hte hpring ai, hpung shingkang hte hpring ai, masha law law e yu n-gun lu ai mungdan byin tai wa na re. Grau nna Chyum laika hta ndai hte seng nna ka da ai law law nga ai hta e ya, dai ni gaw ndai Roma laika daw kaba 13, kaji 1 kaw nna 6 kaw ka da ai Chyum ga hpe anhte yu yu ga, ndai Chyum laika hpe hti na nngai. Shinggyim masha nlang hte gaw, Daru magam ahkang aya lu ai ni a npu e taw nga mu ga. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw na sha n rai yang gaw, ahkang aya n nga nga ai. Nga nga ai ahkang aya hte mung Karai Kasang e san da manu ai. Dai majaw, mung up ai du arawng aya ahkang aya ngu ai mung, Karai Kasang e tawn da ai majaw, lu up ai, lu hkang ai. Shinggyim masha hpe e Karai Kasang jaw tawn da ai, kaba dik ai, tsaw htum ai gaw, ndai lam re, up hkang nga na matu, ahkang aya jaw ai lam re. Ningpawt ninghpang laika kaw na dai lam hpe mu lu ai. Dai majaw shinggyim masha ni gaw ndai ahkang aya ngu ai ndai lit hpe la mayu ai. Ya, anhte ya hte Amerika mungdan e mung ra lata galaw lai wa ai. Ngut jang anhte Myen mungdan kaw mung ra lata ya hte na laban kaw sha anhte galaw lai wa ai. Ndai ra lata kaw shang shingjawng ai ngu ai gaw, mung up ai ahkang aya, ndai Karai Kasang jaw tawn da ai ahkang aya hpe lu na matu, jawm shingjawng ai rai nga ai. Rai jang, ndai kaw e anhte yu jang e, mung up ai ni a shingni maka shapraw ra ai hte, mung masha ni a shingni shapraw ra ai lam, lam yan lahkawng nga ai. Mung masha ni a daw maga hku na gaw, mayat nang kaw tsun ai, ahkang aya lu ai ni a npu e ataw nga na, madat mara nga na, ndai hpe e tsun ai re. Rai jang ya, Chyum laika hpe matut hti jang, dai re ai majaw, ahkang aya hpe lale ai wa gaw, Karai Kasang e tawn da ai aya hpe n hkap shadang nga ai. N hkap shadang nga ai ni chyawm gaw, tinang nan tara dara ai, hkrum na mara ai. Kaning rai nme law, du ni gaw kaja ai bungli a matu hkrit hpa tai ma ai n rai, n kaja ai amu a matu mara hkrit hpa rai nga ai. Ahkang aya lu ai wa hpe n hkrit mayu ai nga na myit ni? Mai kaja ai bungli galaw u, shing rai jang, shi nang hpe e shakawn kungdawn na rin dai. Kaning rai nme law, shi gaw na a akyu ara a matu mara, Karai Kasang a hkringmang rai nga ai. N hkru n hkra ai bungli nang galaw n yang gaw, hkrit kang nga u. Kaning rai nme law, shi gaw dai nhtu hpe belagya hpye da wu ai n rai. N hkru n hkra ai bungli galaw ai wa hpe pawt zingdawng hkra, matai tai lu ai wa ngu ai Karai Kasang a hkringmang shi rai nga ai. Dai rai nna, pawt zingdawng na hpe tsang ai majaw sha n rai, tinang a myit masin e hkang ai majaw mung, ahkang aya npu e nanhte taw lu na marin dai. Dai majaw mung, nanhte hkansi bang nga myit dai. Kaning rai nme law, Karai Kasang a agyi salang ni shanhte rai nga ma ai. Ndai amu hpe tutnawng e agun ahpai nga ma ai, nga ai. Ndai gaw anhte Roma laika kaw e anhte hpe kasa Pawlu hku na sharin ya ai lam, Karai Kasang a mungga hpe sharin ya ai lam re. Yang gaw, ndai kaw e anhte mung up du ni galaw na bungli, shi hpe jaw da ai lit nga ai. Dai gaw hpa baw re ta nga jang e, mai kaja ai galaw ai mung masha ni hpe shagrau shatsaw na, kumhpaw kumhpa ni shagrau na, ndai galaw na bungli nga. Dai ngut jang e, mung masha ni n hkru n shawp galaw jang, shanhte hpe e Karai Kasang a gawng malai, Karai Kasang a hkringmang ngu tsun ai ndai gaw, Karai Kasang a agyi salang ngu na shanhte hpe tsun ai. Ndai amu galaw ai, mung up galaw ai ngu gaw, Karai Kasang a agyi salang galaw ai bungli, hkringmang galaw ai bungli, ndai hpe kang kang ka ka hte galaw ra ai. Ndai gaw, mung up ai ni maga, shari shadang maga de na lam rai nga ai. Karai Kasang a hpajang da ai lam rai nga ai. Dai majaw, ndai mung up du agyi salang tai ai ndai ni gaw, Karai Kasang a hkringmang, Karai Kasang a agyi salang ngu na tsun da ai re ai majaw, ndai Karai Kasang jaw tawn da ai, ndai ahkang aya hpe, dai hku galaw na matu, jai lang na matu, jaw tawn da ai lam re. Dai re ai majaw, ndai Karai Kasang a hkringmang ni, agyi salang ni re ai majaw gaw, shanhte nan n hkru n kaja ai, galaw na matu n re ai. Ndai shanhte nan n hkru n shawp ai bungli galaw jang, Karai Kasang a hpajang tawn da ai shingni maka hpe jahten ai. Dai majaw gaw, mung up du salang ngu ai ndai ni gaw, n hkru n kaja ai mung masha ni hpe tara agyi tai na, Karai Kasang a malai anhte hparan na ni, daru na ni, sharin na ni, ndai ni shanhte nan n hkru n shawp ai lam galaw ai hte gaw, dai mungdan a shari sadang gaw hkrat sum mat sai. Dai majaw, mungdun, mungdu asuya ni n hkru n shawp sai nga jang, gara mungdan langai mi a lam hpe tsun dat ai hte, dai mungdan a mung up ni gara hku nga ai. Ndai hpe anhte shinggyim masha gaw kalang ta chye ai. N hkru n shawp ai hku up hkang ai rai jang, dai mungdan gaw dai hku. Atsawm rai nna, ndai Karai Kasang a matsun hku galaw jang gaw, ndai shingni maka pru jang gaw, masha ni hkrit hkungga ai, masha ni jawm shagrau ai mungdan byin tai wa ai. Dai majaw, mung masha ni mung, mungdan up ai ni a ahkang aya npu e madat mara hte mai kaja ai bungli galaw na, n hkru n kaja lam hpe tawn na, mai kaja ai bungli galaw na, madat mara na, ndai gaw, mung masha ni a shingni maka galaw ra ai lit rai nga ai. Ndai lahkawng hku na anhte Karai Kasang a hpajang tawn da ai mungdan a shingni maka hpe hkrang shapraw taw nga ai re. Dai majaw ya, 2020 ning, dai ni, Myen mungdan kata e mung, mung up du salang ni hpe ra lata sharawt ai lam bai galaw ai. Karai Kasang myit ra sharawng ai hku na galaw na, shadawn jit na hpring ai, tsawra matsan dum ai myit rawng ai, tengman ai lam hpe hkan nang ai, dinghpring ai lam hpe hkawm ai, n hkru n kaja hpe n dawng ai, sake manawn n tsaw ai, myit su kung kyang ai, tara ding ai hku hpajang ai ni rai nna, mungdan hpe up hkang sa wa yang gaw, anhte a mungdan gaw shari sadang hte hpring ai mungdan byin tai wa na re. Ndai gaw, mungdan hpe Karai Kasang a hpajang tawn da ai lam, shari sadang, ndai re. Ngut jang lahkawng ngu na daw de gaw, dinghku a shingni maka. Dai jang e, ndai gaw, mungdan hpe up hkang na gaw, dai ni ra lata hte ma mai galaw ai. Rai timung, ndai dinghku kata e Karai Kasang hpajang da ai shingni maka bai shapraw na matu gaw, kadai ni bai re ta yang, dinghku kaw e, dinghku la, dinghku num, kashu kasha ni rai nga ai. Ndai dinghku hta woi awn ningshawng na hpe gaw, mayat tsun ai, mung masa zawn zawn ra lata galaw na up ai baw n rai. Ndai gaw Karai Kasang e masak tawn da sai maka kumla hku na, anhte a dinghku hpe Karai Kasang a ga, Madu Yesu a ga hpe madat na galaw yang sha, anhte a dinghku ni mung shingni maka Karai Kasang e shadan, Karai Kasang shabyin tawn da ai maka kaw hkawm sa ai ni byin tai wa na re. Yang gaw, ndai gaw anhte yu ai shaloi e, ndai gaw Karai Kasang gaw anhte hpe e, gara hku na kun dinghku hpe e, de na asak hkrung ra ai lam hpe Chyum daw law law kaw tsun da ai hta ya, dai ni gaw Kolose laika daw kaba 3, 18 kaw na 24 hta ka da ai Chyum laika hpe hti nna, shaleng dan mayu ai hku re. Numsha ni mung tinang madu wa hkang ai hku hkan nga mu. Dai gaw dai madu a man e sut nga ai. Ndai anhte kanu num nkau mi grai nau n na ra ai, Chyum ga langai mi rai nga ai. Hpa majaw nga jang e, matut bai hti na, la ni e madu jan ni hpe tsawra nga na, shanhte hpe kajet kaje hkum rai myit. la ni hpe hkang tawn da ai ga ndai nga. Ndai la ni ndai Karai Kasang a matsun ga hpe n shatup jang, ndai num ni gaw gumlau rawt wa ai re. Mayat na mungdan up ai kaw mung maren sha re. Mung up du salang ni Karai Kasang a myit ra ai hku na mungdan hpe n up jang, shingni maka hten taw jang, mung masha ni rawt malan galaw na, gumlau na, ndai ra lata madun wa ai, ra sharawng ai lam hpe madun wa lam ni galaw ai. Dai majaw, mung up ani hkrak taw jang, mung masha ni tsun shara n nga ai. Dai majaw, ya ndai dinghku kata kaw mung, anhte dinghku la tai nga ai ni, Karai Kasang a matsun hpe hkrak madat mara nna, Karai Kasang tawn da ai maka hpe shapraw nga jang, ndai anhte kanu num ni, hpa mung shanhte tsun shara n nga ai re. Dai majaw, ndai gaw anhte sharin la na lam kaba re. Ma ni e kanu kawa hpe lam shagu hta madat mara nga mu. Ndai gaw ma ni a matu Karai Kasang matsun da ai, Madu Yesu a matsun rai nga ai. Dai gaw Madu a man e sharawng awng ai lam rai nga ai. Kanu kawa ni e nanhte a ma ni myit n kaji u ga, shanhte hpe hkum jahte nga mu. Ndai gaw ma ni a ntsa e kanu kawa ni tawn da na maka shingni re. Ngut jang, mayam ni e, nanhte a mungkan madu ni hpe lam shagu hta madat mara nga mu. Myi man pa mayu ai hte masha a myit chapyaw ai zawn n re ai sha, myit mang langai sha hte dai Madu hpe hkrit kang nga let madat mara nga mu. Dai Madu a lata na sali wunli hkam la na chye nga myit dai majaw, hpa galaw yang mung masha a matu zawn n rai, dai Madu a matu zawn galaw nga na, myit masin yawng a shaja nga mu. Dai Madu Hkristu kaw yam nga myit dai, nga tsun nga ai. Dinghku hpe woi awn na matu gaw, mi yat tsun sai i, ra lata hte Karai Kasang n hpajang da. Dai majaw, ndai gaw anhte dinghku kawa lit gaw, dinghku nta madu jan a ntsa e mung lit kaba nga ai, ma ni a ntsa hta mung lit nga ai, ndai gaw mayam ni a ntsa gaw lit nga ai. Dai ni anhte mayam nga ai, uhpung uhpawng nga ai zawn, anhte nkau shara hkan gaw mayam n nga ai. Rai timung, tinang a kun hku dum nta gaw magam bungli sa galaw ai ni, ning re ni nga ai. Dai ni a ntsa gaw lit nga ai. Dai majaw, ndai Karai Kasang hpajang tawn da ai hku na, hkawm nga sa nga jang, atsam marai hte hpring ai, anhte kun hku ni tai wa na re. Numsha ni gaw madu wa a hkang ai hku hkan ai lam gaw Karai Kasang a hpajang tawn ai, tsawm htap ai shingni hte hpring ai, dinghku hpe gaw gap ai num rai nna, Madu Yesu kaw na shaman ai chyeju lu la na re. Ma ni mung kanu kawa hpe lam shagu hta madat mara hkan nang hkan sa yang, Madu Yesu kaw na shaman ai chyeju hkam la jang na re. Mayam ni mung, tinang mayam madu a ga hpe madat mara yang, Madu Yesu a sali wunli hkam la na lam, chyeju lu la na re. Ndai gaw Karai Kasang a hpajang tawn da ai, Madu a hpajang tawn da lam rai nga ai. Dinghku hta anhte num ni mung madu wa ni a hkang ai hku n kam hkan ai, ma ni mung kanu kawa hpe n kam madat mara ai lam, hpa majaw madat mara lam n nga ai ngu yang, dinghku ting hpe woi awn ai, tsaw chyum da ai, dinghku kawa ni a majaw rai nga ai. Kawa ngu ai hte, sumsing lamu na kawa shingyip shingna mu mada na matu rai nga ai. Ya Yesu sharin ya sumsing lamu na Wa, Wa ngu tsun ai hte sumsing lamu na kawa hpe mu na matu. Dai majaw, dai ni anhte kawa ni a ndai hkrang shapraw taw nga ai gaw, sumsing kawa hkrang hpe shapraw lu ai ni, shadan lu ai ni, dai ram kaba ai lit hpe shamying da hkrum ai ni rai nga ai. Kawa la ni sumsing kawa Karai Kasang a man e gumlang ai hku asak hkrung jang, dai dinghku kata hta mung gumlang ai amu hkrai hpring mat wa na sha re. Dai majaw, Karai Kasang hpajang tawn da ai hpe e kawa jahten ai majaw, ngam ai ni yawng mung hkan hten na sha re. N tsawm n htap mat wa ai, atsam n rawng mat wa ai, shingni maka n pru mat wa ai, masha e yu yang n htap n htuk ai de gale wa ai gaw, ndai gaw ru npawt rai nga ai. Dai majaw, anhte dinghku la ni, Madu jan hpe tsawra ai, ngu ai shaloi, n-gup aga hte tsun ai hte sha n ngut ai. Madu Yesu gaw Hpung a matu shi hkum hpe nawng kau ai du hkra tsawra ai zawn, nga na, kasa Pawlu gaw sharin ya ai. Ndai hku na anhte kasi yu la na shapraw shadan dan ra ai. Tinang ra ai hku dinghku hpe up na matu, hkang na matu, n re ai. Madu Yesu a sharawng ai lam, Madu Yesu a kasi hpe yu nna, dinghku a matu woi awn ai lam hta daw jau ai kawa ni tai na, grai ahkyak nga ai. Madu Yesu a sharawng awng ai lam hpe n tam ai sha, dinghku hpe up ai lam gaw, Karai Kasang jaw da ai kawa ahkang aya hpe n gawn n sawn jai lang ai rai nna, hkrit hpa tsang hpa dagam dala tai wa na rai nga ai. Ya jahtum ga dim hku nna, dai ni anhte a dinghku ni hpe Karai Kasang gaw tsawm htap ai, shingni hte hpring ai, n-gun atsam hte hpring ai, nga rai mung a sumtsaw ni hpe adawt malawk kau na, htani htana shi a sali wunli tai na, sharawng awng ai de du wa hkra, anhte dinghku kawa la ni mung, Madu Yesu Hkristu a ga hpe madat mara ai ni tai shajang ga, dinghku kanu num ni mung, anhte hkang ai hku hkan ai, ma ni mung lam shagu hta madat mara ai ni tai shajang nna, dinghta ga ntsa e shakut shaja let asak hkrung na, Karai Kasang hpajang tawn da ai dinghku a shingni maka hpe pru hkra, anhte galaw sa wa ga. Dai shaloi gaw anhte Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai shaman chyeju anhte a kun dinghku hta lu la na re. Dai ni, ndai ten hta gaw COVID-19 ngu ai coronavirus prang nga ai ten rai nga ai. Dai majaw anhte nawku jawng e, nawku daw jau ai ni n lu galaw ai. Nawku daw jau ai lam hpe ya anhte nawku hpung shagu gaw dinghku kaw nawku na matu anhte lajang mat wa. Shaloi gaw dai ni anhte dinghku kanu kawa ni nan, anhte a kashu kasha ni a wenyi makam masham lam hpe lit la ra ai. Dai hta n-ga na, laili laika hpaji hparat pyi sharin ya ai de sa wa ra ai aten rai taw nga ai. Dai majaw, dai ni ndai COVID-19 a majaw, anhte dinghku kata hta sharin achyin ai lam law law anhte galaw nna, Karai Kasang a myit ra ai, Karai Kasang e sharawng awng ai, kun dinghku uhpung uhpawng hpe gaw gap ai ni tai shajang ga, mungdan hpe gaw gap ai ni tai shajang ga, ngu na, dai ni na mungga hpe ndai kaw hpungdim da ai hku rai sai. Grai chyeju kaba sai. Anhte akyu hpyi ga. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai, sumsing lamu na Hpan Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, na a mying ningsang chyoi pra nga u ga law. Madu bau sin ai, makawp maga ai chyeju shingnyit kata hta e anhte asak hkrung lu ai. Ya ndai 2020 ning ngu ai shaning, November shata de du wa hkra, Karai Kasang a makawp maga bau sin ai chyeju kata hta anhte asak hkrung hkawm sa lu ga ai. Mungkan ga gaw laru hpan amyu myu byin hkrum hkra rai timung, dai kata kaw na Karai Kasang anhte hpe bau sin ai hte, dai ni ndai ten du hkra asak hkrung lu ai hpe chyeju dum ai. Dai ni ngwipyaw chyoi pra ai laban nhtoi, Hkristan dinghku bat nhtoi masat laban mung rai nga ai hte maren, anhte ndai ahkying aten ladaw hta KBC shang wang ting kaw nga ai sape hpung masha ni mung, nawku htingnu ni kaw anhte nawku daw jau ai lam n lu galaw rai timung, tinang nga ai shara kaw, Karai Kasang a man de nawku dingnyawm let anhte rau sha akyu hpyi lu ai, sit shang lu ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ga ai law. Wa Karai Kasang e, anhte a n hkum n tsup ai ra rawng gawng kya ai, shut hpyit tawt lai yubak mara ni hpe raw dat yeng seng kau ya rit. Anhte a asak hkrung lam mahkra hpe nang Madu a tsawra matsan dum ai lanu lahku lam woi ai chyeju shingnyip kata hta e matut na bau sin lam woi ya rit ga, Madu gaw akyu hpyi ga ai law. Ya ndai ahkying aten ladaw, dai ni na nhtoi, anhte chyoi pra ai laban nhtoi hta e, Hkristan dinghku bat hku na anhte jawm masat let, dinghku ni langai hte langai mung, Karai Kasang a mungga ni hpe jawm sharin hkam la ai, dinghku masha shada da tsawra myit madun let, Karai Kasang a man hta e rau sha nawku daw jau nga ai hte maren, langai hte langai a asak hkrung lam ni hpe bau sin ya rit. Dinghku ni yawng gaw Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe jahtoi lu ai dinghku ni byin tai lu hkra, nang Madu hpe e hkrit hkungga kamsham ai, na a mungga hpe madat mara hkan nang hkan sa ai, dinghku masha shada da manu shadan let hkungga lara chye ai ni, shinggyim uhpawng kata hta e Karai Kasang a hpung shingkang nhtoi hpe jahtoi na matu, tinang hkum nan asak hkrung lam a kaja ai ningli hta asak hkrung hkawm sa ni tai lu u ga, Karai Kasang bau sin lam woi ya rit. Ndai bat ndai aten ahkying hta e na mungga ni hpe mung anhte jawm na la, sharin la ai hte maren, dai mungga ni hku nna anhte gaw asak hkrung lu na matu, wenyi n-gun atsam ni Karai Kasang kaw na shajat ya nga rit, chyeju jaw ya rit, ngu na Madu gaw akyu hpyi ga ai. Dai hta sha n-ga na Madu Karai Kasang Wa e, anhte Madu gaw akyu hpyi na lam ni law law naw lu nga ga ai law. Ya ndai 2020 ning ngu ai lai wa sai April shata kaw nna anhte ni nawku daw jau ai hpawng ni hpe shara shagu ngu na law malawng nawku jawng ni gaw pat mat ai, anhte ana zinli a majaw n mai hpawng de mat ai. Rai timung, Karai Kasang a chyeju majaw dai ni ndai aten du hkra sak hkrung nga ga ai. Ndai ana zinli hpe mung anhte shinggyim uhpawng kaw nna, wai mat tsai mat na hpe anhte ra sharawng nga ga ai. Anhte n dang di lu ai rai timung, Karai Kasang gaw mahkra hpe dang di ai, mahkra hpe shabyin lu ai, mahkra hpe yeng seng kau ya lu ai Madu rai nga ai hte maren, ndai ana zinli anhte kaw na lawan wai mat wa, tsai mat wa nna, anhte shinggyim masha ni yawng mung hkam kaja ngwipyaw hte kabu gara hte asak hkrung lu na, galaw ra magam bungli lit ni hpe angwi apyaw hte gun lu hpai lu na chyeju ahkaw ahkang ni mung shaman ya rit law. Madu Karai Kasang Wa e, ana a majaw myit hkyi lit li myit pu ba ai ni, myit ru tsam bu ai ni, ana zinli a majaw machyi tsin-yam hkrum ai ni hpe mung matsan dum ya rit. Mai tsai hkam kaja wa lu na matu shaman ya rit. Ana zinli a majaw asak sum hkrum mat nna, nta dinghku masha ni yawn hkyen hkrum ai ni mung nga ai, shanhte hpe mung Karai Kasang matsan dum let shalan shabran ya rit, ngu nna Madu kaw e anhte akyu ara hpyi ga ai. Bai matut na Karai Kasang Wa e, ndai ana zinli ni a matu tsi mawan ni hpe mung anhte kaja wa aten dep anhte lu la na matu mung myit mada nga ga ai law. Ana zinli ndai hpe e shawai shatsai ya lu ai, makawp maga ya lu ai, tsi mawan ni hpe tam nga ai ni yawng a ntsa hta machye machyang nyan hpaji jaw ya nna, tsi mawan ni hpe anhte hkam la lu na matu mung shaman ya rit, ngu nna akyu hpyi ga ai. CC lajang ya magam bungli hta gun hpai nga ai ni, ap nawng daw jau nga ai ni yawng a ntsa mung, Karai Kasang Wa mada mara chyeju shaman ya rit, shim lum ngwipyaw ai chyeju shanhte hpe jaw ya rit ga, ngu na Madu kaw akyu hpyi ai. Bai matut na Karai Kasang Wa e, ya ndai, anhte ndai hkying ten ladaw hta, anhte lai wa sai shaning 10 ning ngu na anhte majan a majaw, mungdan kata na majan a majaw, nawku hpung ni law law gaw hpyen koi yen hkawm ra mat ai. Ndai zawn rai na, hpyen yen hkawm mat wa ai rai timung, Karai Kasang gaw du ai shara kaw bau sin ya ai, mada mara ya chyeju kata hta, anhte ni lam shagu hta e sharin achyin la ang ai lam ni hpe mung anhte sharin la lu ga ai chyeju dum ai re. Dai hta grau nna ya, anhte tinang a mare kahtawng ni de, tinang a nawku hpung ni de, dum nta ni de bai wa na matu hkyen nga sai re law. Ndai hkrun lam mahkra hpe mung Karai Kasang bau sin ya rit. Ya nkau mi wa magang sai, nkau mi wa na matu hkyen lajang taw nga ai. Ya matut na anhte naw ngam nga ai kem ni yawng hkra kaw, anhte kem hku na shanu nga ai kaw na, tinang a mare kahtawng, tinang a buga hpung, tinang a dum nta ni de angwi apyaw hte du wa let, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn lu na matu mung, matsan dum let bausin lam woi chyeju jaw ya rit, ngu na Madu kaw akyu ara hpyi ga ai re law. Hpan Madu Yehowa Karai Kasang Wa e, shing rai na, anhte yawng hkra gaw, lam shagu gaw na a chyeju hpung shingkang kata gaw anhte asak hkrung ai ni rai nga ai hte maren, anhte nga ai shara gaw anhte yawng hkra gaw myit hkrum mang rum kahkyin gumdin ai hte e, dai ni anhte hkrum kadup nga ai ru yak ai lam, anhte hkrum kadup ai tsin-yam amyu myu kaw nna lawt kawt wa lu hkra, anhte yawng hkra nang Madu hta e kabu gara hte na a mungga ni hpe madat mara kamsham let, na a sharawng awng ai lam hta asak hkrung let, anhte lam shagu hpe dang manga lu na, lai di lu na, atsam ningja chyeju ni mung shaman ya rit ga, Madu kaw akyu hpyi ga ai. KBC shang wang ting na, hpung masha ji nban yawng a ntsa Karai Kasang bau sin ya rit. Maigan mungdan ni hta shanu nga ai sape hpung masha ni yawng hpe mung Karai Kasang bau sin ya rit. Anhte mungdan nga ginra n bung ai rai timung, Yesu Hkristu hta myit mang langai sha hte anhte Karai Kasang tsawra ai lam hta anhte shada da galoi mung mahkri shawn nga na, myit hkrum kahkyin gumdin nga na, na a hpung shingkang rawt jat galu kaba wa lu na matu, amyu sha ni a rawt jat galu kaba wa lu na matu, lawt lu lam ni a matu, anhte yawng hkra gaw myit mang hkrum let shakut shaja nga ai ni, Karai Kasang hta e kamhpa manoi manga ai ni tai lu na matu, Karai Kasang anhte hpe shaman ya rit, chyeju jaw ya rit, ngu na Madu kaw akyu hpyi ai. Jawng lung hpaji sharin na ma ni, dai ning ana zinli a majaw jawng n lu lung mat ai rai timung, na a chyeju kata gaw anhte hpaji ni hpe matut nna sharin hkaja lu na mahkrun ni mung Karai Kasang shaman ya rit, grau na chye chyang kunghpan galu kaba wa let, Karai Kasang sharawng awng ai shinggyim uhpawng hpe gaw gap ai lam hta ndai kashu kasha ni gaw ningbaw ningla tai let, woi awn sa wa lu mu ga, anhte a kashu kasha ni a ntsa hta mung Karai Kasang shaman ya chyeju jaw ya rit, sak hkrung ai ni hpe mung Karai Kasang bau sin mada mara ya nna, kashu kasha ni hpe shaman ga tsun chyeju woi ginlen ai, Karai Kasang hpang de, Madu Yesu Hkristu hpang de woi shadu ai kanu kawa kaji kawoi ni tai lu mu ga, shaman ya rit, ngu na Madu kaw akyu hpyi ga ai. Ya dai ni anhte KBC ginjaw kaw nna, nang Madu a magam bungli hpe e, anhte magam dap langai hte langai woi jasat let galaw nga magam amu bungli mahkra a ntsa mung Karai Kasang lam woi chyeju jaw ya na, ndai magam bungli ni yawng gaw Hkristu a hpung shingkang dan hkung na matu anhte ni jut shara shagu kaw nna jawm daw jau ai lam ni mung byin tai lu u ga, magam gun nga ai magam gun ni, magam dap hpaw awn ni, rung kaw magam gun ai ni yawng a ntsa mung Karai Kasang chyeju jaw ya lam woi ya rit, ngu na Madu kaw akyu hpyi ga ai law. Hpung shingkang arawng sadang hte hpring tsup ai Hpan Madu Yehowa Karai Kasang anhte Wa e, ya dai ni anhte akyu hpyi na lam ni grai law lu ga ai. Rai timung, anhte hkum tsup hkra n chye hpyi ga ai. Nang Madu gaw na a tsawra ai chyeju shingnyip kata hta anhte hpe galoi mung ra n rawng ai chyeju ni hte anhte hpe galoi mung lam woi ya nga hte maren, dai ni mung anhte a akyu hpyi ai ga ni hpe jahkum tsup na shaman ya rit, ngu na anhte hpe tsawra ai dai Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta kamsham let akyu hpyi ga ai, Hpan da Madu Yehowa Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Anhte hpe yubak a kata, ngarai a kata, jinat a kata, n hkru n shawp n hpru n mai na ahkya kaw na hkye mai hkrang shaw la nga ai Madu Yesu Hkristu du a hkye hkrang la ai chyeju akyu ara, kasha shingtai hpe anhte hpe jaw kau ai daw kaw du hkra, anhte mungkan masha ni hpe tsawra ai Kawa Karai Kasang a tsawra n-gaw n-wai shawang myit kaba hte, chyoi pra ai Wenyi a mahku mara kanawn masum ya ai, anhte hpe shachye shajang ya ai, lam bau ya ai, anhte a myit masin kraw kata hta shanu nga na, ngwi pyaw shangun ai, kabu gara shangun ai, simsa shangun ai chyeju akyu ara wunli wungau nlang hte gaw, Madu hpe nawku daw jau nga ai mungkan ting na, na kashu kasha ni a ntsa e mung, dai ni Madu a man e rau sha nawku daw jau nga ningshu ningsha ni yawng a ntsa hta, Madu kaw na ngwi pyaw hte chyeju wunli wungau nlang hte gaw, ya kaw na prat dingsa atawn dan ya nga shangun ma ni ga law. Amen.